Aleyküm. Adıñız, soyadıñız ne? Aleyküm selâm. Menim adım ve soyadım Suleyman Ömerova Maqsudova. Qaysı köyde doğdıñız? Men Özbekistanda, Kitap şeerinde yaşağanım, amma özüm Erkabıqta doğğanım. Mayra oca, siz nasıl toylar aqqında ayta bilesiz? Qırımtatar toyları. Qırımtatar toyları, nu, belkim siz derslerde, qırımtatar tili, edebiyat derslerinde keçkendir, belkim de institutta şimdi oquysız, o yaqta, o yerde aytqandırlar, qırımtatar toylarınıñ merasimi bar. Merasim degeni etapı da, ya da traditsiya, er bir milletniñ özüniñ nesi. Qırım tatarlarınıñ toyları da bir acayip şekilde keçe. Birinci bu, men qartanam, qartbabam, anamnıñ anası, babası da bu Qırımnıñ çöl tarafında doğğanlar ve anda yaşağanlar. Olarnıñ adetlerine köre, Qırımtatarlarda birinci bu biyleşüv degen şey keçken. Yani yigit qıznı sevse, bir qıznı seve, oña quda yibere. Bu qudalar kelip, anası-babasına kele, özüniñ isteklerini bildireler. Qız razı olsa, sofrağa qave salğanda bal sala. Qız razı olmasa, bal salınmay eken. Mına şu adetler bolğan. Soñra soñ razılıq alğandan soñ nişan. Soñ qına gecesi, bu qızlar taraf, qız tarafta qına gecesi ola, oğlan tarafta ise saqalını alıp tıraş aqşamı ola eken. Öyle bir adetlernen ekinci, üçünci künlerine toy merasimi başlana. Toy merasiminde de bu yerde oyun, külkü, aşlar pişe, qudalar kele, kelinni alıp keteler. Kiyev tarafqa alıp ketkenden soñ anda da merasim pek meraqlı keçe. O yaqta qaytarmalar yañray, ağır-ağır qaytarmanen başlaylar. Soñra, misal, Canköy qaytarması, Aqmeçit qaytarması, er bir bir neniñ, şeerniñ ya da bir vilâyetniñ bir özüniñ qaytarmaları, neleri desem, olğan. Mına şöyle de samolöt qaytarması diye, öyle de. Oña oşap özüniñ er bir rayonnıñ özüniñ bir nesi olğan. Qaytarmaq kerek. Amma qaytarma o qaytarma. Er insanğa, er bir qırımtatarğa, qaysı şivede laf etmese de, qaytarma bu olar içün bir, ne deyim, eñ ince bir oyun, türkü olıp keldi. Evellerde toylar qaç kün keçirile edi? Evellerde toylar üç kün devamında keçe edi. Bir toy. Toy merasimi degil de, toynıñ özü, misal, birinci kün Qına gecesi, mına men aytqanday, ekinci künü qudaları kelip alıp keteler kelinni, ya kelin tarafta dualar oqula, elbette duasız bir merasim keçmey bizde. Olar oqulıp, soñ kelinni kelin tarafta toqlaşıp, oyun-külkü olıp, aqşamğa kelinni alıp keteler. Ekinci künü ise kiyev tarafta toy merasimi keçe. Yañı kelin kiyevni sabası nasıl keçirile edi? Kiyev tarafta ya ebet kelin tüşkenden soñ kelinniñ özüme de kelin bolğanman, anam aytqan edi, qartanam aytqanları kibi bizim merasımlar bek meraqlı olğan. Saba kelin erte tura, birinci barıp anasınıñ babasınıñ kelinniñ yanına kireler. Anası-babası olarnıñ qolun elin alıp, berecek bahşışlarını bereler, yani kelinniñ qoluna altın, evelde altın bergenler çoqça, şimdi de öyle yapalar, amma yorğanına qarap ayağını uzatalar, er kes özüniñ çaresine baqa. Soñ kelin qavesi bere, qave pişire kelin saba erte turıp, elbette başı baylı olmaq kerek. Anterçigi nesi, peşmavçığı olıp, qave pişire. Qaveni bergenden soñ şu künü aqşamğaçe kelin çiberek pişire. O adet. Eñ bizim milliy aşımız, oğa. Belogorskiyde ne bar, çiberek eykeli, ya? Bilesizdir, ana, çiberek bu bizim milliy aşımızdır, yemegimiz, aşımız, ebet, onı pişirip, kelin çibereknen er keske tarqata. Soy-sop toplaşa, çoq kişi kele, kelin hayırlap keleler. Qadın kişisi balanı evde doğa edimi? Qadınlar, ya? Evel zamanda, ebet, Qırımda yaşağanda, o o zamanlarda, menim qartanam aytqanı kibi, bilemen ki, anaçıq deyler olara, neneçik deygenler, yani şu qadınlarnı doğdurğan apayçıq ola. Bugünde bugün, ebet, şimdi evde doğmaylar. Şimdi bolnitsalar bar, hastahanelerde, nelerde. O zaman, o vaqıtta kele, ebet, loqsa, beremena, loqsa apayçıq olğandan soñ, onıñ vaqtı kelgenden soñ, evde doğıp, balaçıqnı, oğlan bolamı, qız bolamı, adını, nesini netip, Bu merasimni tek apaylar keçire ediler. Anda aqay kişi, mına şimdiki zamanğa yaraşa videoğa alıp aqaylar kirip öyle şey yoq. O vaqıtta şu anneçik, neneçik kirip özüniñ işini yapa, balaçıqnı alalar, yuvundıralar, yardımcısı ola, sıcaq suvlarnen nenen evde bolğan şey edi. Şimdiki zamanımız deñişe, zamanğa yaraşa endi, elbette, Aqayı kire yanına, nu, men bellesem, bu apaylarnıñ işi. Öyle bir merasimi da bola edi. Bala doğğanınen, elbette, çıqarıp babasınıñ nesine köstereler, qızmı, oğlanmı, ne niyet etken bolsa, adını, şu niyet adında molla aqay kelip adlay edi. Nasıl adetler bar edi balağa ad qoymağa? Nasıl adetler? Misal, mına, Adı yerde qalmasın degen bir atalar sözü bar edimi, ya aytım deyimmi, aytım olğan. Bu aytımda, misal, qartbabasını, qartanasını, nu, bu dünyadan ketken tuvğan, eñ yaqın tuvğan uruvlarnıñ adlarını, ya da bir, misal, bala tekaran hastaca doğulsa, oña bir adnen sala ediler, misal, demirdey bolsun, qattı olsun, Temir qoya ediler adını. Nar degen adı bar edi, nar dese bir yerçiginde bir qızıl doğğan nesi bolsa, tamğaçığı olsa, oğa nar dep Qoya ediler, o nar kete eken, qızıl tamğa yoq ola eken, coyula eken. Ya da bir de bir ziyade bir şeyçigi bolsa, adını Ziyade qoyalar. Mına bu adlar da balanıñ, insannıñ turğan nesinen bağlı edi. Közleri kök olsa, Mavile qoyalar, ya da baqalar. Çoqca adı yerde qalmasın dep, qartana-qartbabalarını, ölüp ketken qartana, ölüler, ölüp ketken tuvğan rularınıñ adlarını qoya. Ya da bir de insannı begengen olsa, mına, misal, menim adım ocamnıñ adı eken. Misal, men doğulğanda qartanam aytqan, qız bolsa, köyde, şu Qırımda köyde Mayye degen oca bolğan. Mına mistika da, alıp qarasam. Pek merametli, pek yahşı insan olğan. Onı pek sevgen qartanam. Şo qartan, men doğğanda qartanam aytqan, Mayre bolsun adı degen. Oca bolsun. Ana zaman ket-kete, men büyük balaban oldım. Birinci institut, tekstilniy institutqa kirdim. Anda sen yahşı tükenim. Amma Allanıñ işi, kene adıma yaraşa men Qırımğa kelip, qaytıp, köyde oca oldım. Baqtıñızmı? Ne, bu ne içün men aytqanım? İnsannıñ adı onıñ ayatına, onıñ sudba deyler orusça, ya, onıñ mına şu yaşayışına pek etip emiyet ete eken. Sağ oluñız. Mayra oca, nasıl siz destanlarnı bilesiñiz? Destanlar, ebet, men oca olıp çalışam, bilesiz ya, qırımtatar tili ve edebiyatı ocası ve usulcı olıp çalışam rayonda, onı er kes bile, köp kişi bile. Mına, destan, efsane, masallar, bu halq ağız yaratıcılığıdır. Destanlar çoq. Daa. Ağızdan ağızğa aytılıp, mına bu oquv programmasına kirmegen destanlar da bar. Bir destannı bilemen, yahşı destanlardan biri, bu Yedi quyu destanı, men programmalar boyunca ya. Ayu dağ destanınıñ bir qaç variantı bar, o bar. Şiiriy destanlar da bar, onıñ avtorları da bar. Amma halq ağız yaratıcılığında avtorı olmağan, halq yaratqan destanlar çoqtır. Bir-eki misal aytıñız. Misal ayttım da, mına bu Yedi quyu, soñra Ayudağ destanı da, destan, Asılhan destanı bar. Çoq destan bar. Daa bir aytacağım dedim, menim qartanam ayta edi maña, men yaşlığımda qartanam öskenmen, bir destanı bar onıñ. Adı yoq edi, adını men aqılımda qalmağan, amma yaş olğanımda bu destannı men çoq bilem ve çoq ayta edi. Bu çöl tarafta suv olmağan, nasıl etip suv qıdırıp, halq suv tapıp, açlıqtan qurtarılğan destannı çoq ayta edi. Amma onı aytsam, vaqıt çoq ketecek, bir vaqtı kelgende belki men onı yazıp da çıqarım. Sağ oluñız. Bir masalnı aytıñız. Masal? Masallar çoq. Şimdi alsaq, böyle qarap alsaq, qırımtatar masalları pek çoq. Amma menim yaşayışımda olğan masallardan biri, bu qartanam aytqan, misal, yaşlıqtan, qartbabam ayta ediler, babam aytqan neler, bu tilkiniñ ve horaznıñ evi. Şimdi onı netip çıqardılar, tilkiniñ evi Qardan ya da tuzdan olğan, horaznıñki balçıqtan olğan, çamur deyler şimdi, balçıqtan olğan, amma şoğa yağmur yağa, tilkiniñ evi irip kete, tilki kele horazğa, horaznıñ evinde yaşay, horaznı quvıp yibere, onıñ öyle bir masalları işte, menim zamanımda. Ebet, evelki zamanlarda masallar pek meraqlı olğan, çoq olğan. Şimdi unutılayatır o masallar. Balalar çoq laf etmey tatar tilinde, amma ne olsa da biz tırışamız ana tilimizni saqlamaq, medeniyetimizni, tilimizni ve urf-adetlerimizni saqlap qalmaq kerekmiz. Sağ oluñız. Mayra oca, aytıp siz birden bir-eki halq yırnı. Halq yırlarım çoqtur. Halq yır, Port-Artur, men yaşlıqta babamnıñ maşinada ketemiz. Ekincisi yüzük oyunı edi. Qoluña yüzük salasañ, ya begengen qız qoluna etesiñ, soñ atta körmegen insan tapmaq kerek, qaysı kimniñ qolunda yüzük. Tapsa, O, oyunnı alıp bara. Daa nasıl oyunlar? Nu, ebet, o vaqıtında top olmağan. Topnı, babam ayta turğan edi, qamışlarnı alıp, qamışnı orap, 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 topday yapıp, soñ top oyunı oynağanlar. Ortağa bir kimse tüşe, onı atıp çıqarmaq kerekler. Şunday oyunlar bolğan. Soñ, ebet, ket-kete zemaneviy oyunlar, er kes oynağan oyunlar oynala. Nasıl tapmacalarnı ayta bilesiz? O, tapmaca, tapmaca çoq. Biz biz edik, biz edik, 32 qız edik. Gece oldı tizildik, saba oldı coyuldıq. Mına bu ne edi? Yıldız. Men babamnıñ eñ sevgen tapmacasından biri. Daa aytayım. Tapmacalar? Oy, aqılımda qalmağan şimdi. Mayre oca, esli başlı adamlar atalar sözlerini, aytımlarını pek ustalıqnen aytalar. Siz olardan nasıl soylarını eşittiñiz? Atalar sözleri, bu programma boyunca ögrenilgen atalar sözleri, amma men olarnı aytmaq istemeyim. Men ister edim ki, bir qaç mına atalar sözü bu yaşayıştan alınğan, bugünki zamanğa da netken bir atalar sözleri bar. Anam ayta edi, babam ayta edi, balam. Seni taşman ursalar, sen ötmeknen ur degeni. Bu birincisi. Ekincisi, birisini kör de, fikir, şükür et, birisini kör de fikir et. Bir, eki, qaç, bir, bir de bir şey aytmaq içün başta em fikir etmek kereksiñ, em Allağa şükür etmek kereksiñ. Soñ daa nasıl bar edi? Atalar sözleri, atalar aytımlarmı, ne deyim, bu nege olacaq? Birevge yamanlıq tilegenden Alladan özüñe sağlıq tile, tile, qısmetiñ tile degen qartanam aytqan amelleri pek çoqtır. Aytımlarnı? Aytımlar, tez aytımlar, aytımlar, ya. Olar da çoqtır, olar menim aqılımda qalmağan. Amma mına bu tünevin biz telefonlaşqanda qarğış degen sözni ayttıñız, ya. Bu qarğış nasıl sözler? Proklâtiye. Proklâtiye. Alla bersin, bir kimsege o şeyler aytılmay, amma o qarğışlardan bir-eki danesini eşitkenim bar. Açuvlanğan vaqtında bir insanğa yamanlıq isteseñ, eki yaqañ bir kelsin deyler. Da? Ya da közüñ patlap çıqsın dey. Da? Soñ da ne dey edi? Ayağıñ basma mında deyler, ya, misal. Kelme mında demeyler, ayağıñ basqanıñ körmeyim degen böyle bir qarğışlar bar. Pek yaramay o sözler, men istemeyim olarnı aytmağa, amma mına bu programma boyunca kerek olsa, böyle şeyler de bilemiz. Nuri oca, nasıl milliy toylar aqqında bir-eki laf aytıñız? Toylar aqqında men aytıp çıqtım da. Oy, toylar, bağışlañız, bayramlar. Bayramlar, o, ebet. Qırımtatar bayramları, milliy bayramlar şimdi mına bu diniy bayramlarnen azçıq neteler. Bizim din taraftan bayramlarımız, bu birinci musulman bolğanımız, bu Alla biñ kere şükür, bu birinci oraza bayramı, ya, oraza tutamız, orazadan soñ Qurban bayram kele, bu pek yahşı. Amma bizim Qırımtatar milliy bayramlarından birincisi bu Qıdırlez bayramıdır. Qıdırlez bayramı efsanesi de bar onı, eki Qıdır Nebi, Qıdır ve Qadır ve İlyas keleler, olar bizge bereket bereler. Bu merasimda bütün yerge, mına şu beşinci mayısqa qadar bütün Qırımnıñ çöllerinde ekinler egile eken. Ekin egilgende buğday saçıla, arpa saçıla. Bitirgenden soñ halq toplaşa ve yıl nasıl keçecegin bereket olacaqmı, olmaycaqmı dep qalaqay pişire. Amma qalaqaynı er bir apay, olar özleri pişirip, ketirip, er qoranta özüniñ qalaqayını toqata eken. Bu bayramğa köyde köyde keçkende salınçaqlar, kaçeli, salına. Alevler netip, o alevlerniñ üstünden sekirgen oyunlar da bolğan. Yırlay, haytarmalar oynala, oynalar. Ebet, ne deyim, quvanç, şeñ keçe eken. Yani bu bayramda da mına bu balaban töpege bir şeyni asalar, misal balaban bir stolba deyler oğa, ya, ana oğa nesiz, bir şeysiz Cigitler minip, onı almaq kerek. Etikmi bolamı, ne bolamı, onı tüşürip, bahşışnı ala ekenler. Yani şu bahşış töpede ola eken. Öyle de bir adet, oyun, mına oyun degenimizge milliy oyunlardan biri bolğan. Şay şeñ keçilgen. Soñ, endi ne deyim, bu bizim bayramlarımız keçilmegen daa bir belli Bereket bayramı bolğan. Bu bereket bayramı küzde er bir şey bereket toplanğandan soñ, almalar, tarlalarda bütün buğdaylar, neler cıyılğandan soñ, meva-çevalar, sebzeler toplanğandan soñ bereket. Bunda da bek balaban keçken. Onda da dualar oquy, elbette, birinci Allağa, Allanıñ aldında. Şifa berile. Soñ bu berekette de salınçaqlar sallana, halq quvana, qışlığına azırlanıp, bereketli bolsa bek quvanalar. Amma teren qıyınçılıq bolsa, qayerde ekonom yapmaq kerek ya, olarnı netip, pay piçip degendey, oyun, külkü, quvançnen keçken bu bereket ayında. Yahşı, çoq sağ oluñız sizge, Siz de sağ oluñız. Sağ oluñ.